Kakva bi priča bila u Bosni, a da se ne spomene Mujo, Fata i Zeid? Evo sad će godina dana kako Zeid i ja odosmo u Holandiju. Tamam nekako lanjske godine u ova doba veli mi Zeid ujutru u skaku, zove nas Hamo da mu dojdemo gore u Holandiju. Ah, dragi moj Hamo, što ga se majka požalila, pa kad ćemo moju Zeire? Kaže, čuj kad ćemo, pa ko te je bona željan gore? Boga mi moj Hamo, a i moja snaha, pa i moja unučad. Pa Bončko, može ti čumur doći? Nek dojde, uniće ga neko, ja ode. Ti ako hoćeš, haj sa mnom. Pa kako ćeš, Bončko, kad nikad nisi letila avionom? Fino, Boga mi, sjenem odmah iza šofera da mi ne budne muka i ovaj manjak Sarajevo. Ode ti Fata Hanuma fino u Holandiju. Pa šta ćeš im, Bončko, ponijeti? Još ti penzija nije bilo, nemaš ništa. Pa ponijeću svom Hanu malo unutrašnjeg veša, toga muškima uvijek treba. Svojoj snačiću jedan mirušljavi sapun, ne ga turi džegodu haljinku, nek joj haljinka ne ruši. A svojoj merimici ću bar po jednu burabiju, ako ništa. I Boga mi nagovor ja u Zeira i odosmo mi u Holandiju. Došli mi tamo snaha nam se, brate, oveselila ventaku, a o mom Hami da ne pričam. Čim smo sjeli, nosi ona unuka veliki ovako filđane. Rekao, draga snaha, imaš ti one naše kahve? Kaže, nema, a ja ti za onaj svoj ceger izvadim, rekao, imam ja. Izvadim ja kahvu, kovaču, filđane, čezmu, sve ja ponijela. I ode ona u kuhinju da napravi. A ja joj gledam po kući, sve je nešto golo. Ma ja iz onog svog cegera mi lječiće ponijela ja. Stavim ja stolj po stolu, po televizor, svugdje ja poredam. Dođe ona, vidim ja njoj ne bi pravo. Kaže, baš je divno. Posjedli mi malo popričali kad raziđaše se oni. Ostade smo ja i Zeid sami u sobi. Et, avaj manet.